Aux Antilles françaises, les noms de famille créoles appartiennent à 3 catégories. Les noms de famille des Blancs créoles, que ce soit les noms de famille des colons, les Béquets, les Grands Blancs, les Blancs Matignons, une partie des Saintois blancs. Les noms de famille des Béquets et des Blancs pays de classe moyenne, donc des descendants d'engagés, soldats promus, de certains engagés artisans et d'engagés chasseurs, et les noms de famille des Béquets goyaves et des Blancs pays non propriétaires, terriens, qui descendent en majeure partie d'engagés de plantation et d'engagés domestiques. Puis il y a les noms de famille donnés aux esclaves noirs et métis affranchis, que ce soit avant ou après 1848. Et enfin les noms de famille provenant des populations arrivées après, à l'abolition de l'esclavage. Français, madériens, italiens, polonais, indiens, chinois, arabes, phéniciens et Congo. On a des exemples de noms de famille de blancs créoles comme Babin, Raymond-Oncle, Longteau ou Matignon. Le décret d'abolition de l'esclavage de 1848 a comme conséquence logique de pourvoir les nouveaux affranchis d'un état civil afin de rendre rapidement ces biens meubles, les esclaves, devenus des citoyens. Des noms de famille attribués aux esclaves seront par exemple des anagrammes et modifications de prénoms sont nombreux puisqu'il s'agit quantitativement de la 2e catégorie de patronymes attribués dans les actes d'individualité. Le plus souvent, le nom est dérivé du prénom du nouveau citoyen lui-même, comme Joseph Piéjos, Marie-Claire Miclard, Romain Naimro. Mais il y a aussi des cas d'anagramme du prénom d'un enfant de l'affranchi. Et ici, Frédal, un de ses fils, se prénomme Alfred. De nombreux patronymes proviennent tout simplement du prénom de l'affranchi, ou plus souvent du prénom de sa mère, parfois de son père. C'est ainsi qu'un nombre très important de Noirs métis créoles martiniquais et guadeloupéens portent comme nom de famille un prénom féminin comme Marie-Anne, comme Marie-Jeanne, Marie-Luce. Il y a aussi des noms de famille qui ont comme mot créole « mi », signifiant « voici ». On a ainsi les patronymes mi-l'homme, mi-la-belle, voici l'homme, voici la belle, ou mi-Jocha, prénom Joachim, Misor, prénom Georges. De nombreux noms de familles des Antilles françaises tirent leurs origines de la nature. Les arbres et les plantes, café, acoma, acajou. Fruits, bananiers, mango, quenette, légumes, igname, avocat, animaux, marlin, langouste, blenny qui est un poisson, souffleur qui est un dauphin, papillon, environnement et phénomènes naturels, ravine, déluge, tourbillon. Il y a aussi des noms de famille dérivés d'un nom de métier ou d'objet comme pinceau, drapier ou ciseau. Des noms de famille tirés de la géographie, de l'histoire et de la littérature contemporaine comme Bergame, Napoli, Rome, Vatican, tirés de la géographie de la France. Annonay, Grenoble, Strasbourg. Aussi référence au continent américain. Antigua, Barbade, Brésil, mais aussi de la provenance africaine de l'affranchi. Ethnonyme, Bambara, Mina, Congo, Mort, des noms de famille non tirés de l'histoire ancienne comme Crésus, Cupidon, Jupiter, Vulcain. Des esclaves recevaient des noms de famille non d'un groupe nominaux, péjoratif, injurieux, ou d'un groupe adjectivaux comme vaillant, confiant, glissant, pablon, crétinoir, etc. Des afrodescendants ont eu aussi des noms de famille d'origine kalinagos, comme Picouli, comme Daniel Picouli, un écrivain d'origine martiniquaise. Par son père, Picouli désigne un agouti qui est un rongeur d'Amérique tropicale, mais aussi issu de mots kalinagos qui sont devenus des noms de famille. Manioc, goyave, acajou, acomat, maringouin, ou de noms d'objets, couy, carbette. Il y a aussi des afrodescendants qui ont des noms de famille irlandais, dû au fait que beaucoup d'esclaves noirs se sont métissés aux engagés irois en Guadeloupe ou en Martinique. On peut citer O'Neill, Cottrell, Clark, transmis sous l'anagramme Kecklard, Moulin, toponyme au diamant, Sullivan, fut francisé en Sullivan. Des esclaves noirs
ont pu conserver des noms de famille de différentes langues africaines, de l'ouest ou centrale, comme Anelka, Zuma ou Zaïre, mais la majorité des noms de famille créoles en Guadeloupe et en Martinique sont d'origine française. Qu'ils soient nés par un agent de l'État civil ou issus d'un métissage avec un blanc créole, qu'ils soient descendants de colons ou descendants d'engagés, serviteurs sous contrat. Des Guadeloupéens et des Martiniquais ont des noms d'origine portugaise, Escavocaf, mais aussi d'origine indienne, Mutusami, Ramaï, chinoise, Hohiohen et Congo, Mambolé, Massambo, dû au fait que beaucoup de Madériens, d'Indiens, de Chinois et de Congolais sont venus aux Antilles françaises après l'abolition de l'esclavage de 1848 en tant qu'engagés serviteurs sous contrat de plantation. En 1862, lorsque Napoléon III se mit en tête de conquérir le Mexique, il y envoya 30.0 soldats à Fort-de-France, capitale de la Martinique, comme base navale. Une fois de plus, des soldats polonais de cette armée ont préféré rester dans l'île et c'est pourquoi aujourd'hui des noms de famille tels que Sobieski, Lowinski ou Labinski semblent tout à fait créoles martiniquais alors qu'ils sont en fait polonais. Un quartier de la commune de Rivière-Pilote s'appelle même Lowenski. On peut retrouver chez des familles guadeloupéennes et martiniquaises des noms de famille d'origine arabe, phénicienne et italienne, dus aux récentes immigrations syro-palestino-jordano-libanaise, mais aussi italienne. Conclusion, les noms de famille créoles, guadeloupéennes et martiniquaises sont d'origine variée et peuvent être tout autant être issus d'un colon que de l'engagisme, blanc, indien, chinois, Congo, de l'immigration, polonais, italien, arabe, phénicienne, ou de l'esclavage, kalinagos africain. Aimez, partagez et mettez un commentaire. Suivez-moi pour plus d'histoires sur les différentes communautés des Antilles